Azul, azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer srid akkit tṣebḥit, anda ad d-qqimeɣ yid-wen kra n tegnatin, anda ad d-nawi kra n yisallen, u diɣenni ad d-nsel i kra n lmuziga. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, s ttawil n YouTube, di la chaîne Kabylie News Télévision, akka tettwalim dakini zdat-wen Belqasem Muḥend Saɛid neɣ Dda Muḥend Saɛid. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen ma tebɣam ad d-nawit kra isallen, u diɣenni d tagnit anda tzemrem ad tessiwlem u ad d-tawim awal-nwen ɣef wayen i d-ittilin, ladɣa ddabex uḍar, ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel neɣ la jeunesse sportive de Kabylie. Ḍemɛeɣ imi ad tsellem-iyi-d akken iwata. Di le Top Chat tzemrem ad d-tikim, d acu kan, tamezwarut-iw wwet-iyi-d ma yetteffɣen ṣṣut akken iwata. Tis snat, wid ara d-yikin, neḍmeɛ ɣur-sen ur d-ttawin ara awal ijerrḥen, ad d-fken tiktiwin-nsen, ad d-inin ṛṛay-nsen ɣef wayen d-ittilin, zemren ad d-wten, d-kritikin, ulac fell-as ad d-kritikim, même nekkni leqdic-nneɣ, bɣiɣ ad t-id-kritikim, ad d-tinim ṛṛay-nwen deg-s, d acu, s lqedder, kul yiwen ad iqader gma-s, kul yiwen ad iqader lɣir-is. U diɣenni ad d-iniɣ i kra n leḥwayeǧ ur ilaq ara ad d-ssinent i le Top Chat, widak i d-ittawin, ad d-ixdem message umbeɛd ad t-yemḥu. Ayakini ur ilaq ara ad d-yili, acuɣef? Axaṭer ad d-tiniḍ kra keččini, umbeɛd yiwen ad k-id-yerr, umbeɛd kečč ad temḥuḍ lmessage-inek, umbeɛd win ara k-id-yerren akini ur yettwafham ara acuɣef i d-yenna, acuɣef i d-yerra. Donc, wid ara ixeddmen akkenni, on est obligé ad ten-nebloki, xas ulama ass-akini ad ten-id-nerr tikkelt nniḍen. Donc, d wakini i d les règles Top Chat, diɣenni tzemrem ad tessiwlem, ssiwlet-d s Viber i axir, bac ad aɣ-id-teṭṭfem, Viber, u ad d-tinim ṛṛay-nwen, u mreḥba yis-wen. Voilà, donc, d wakini i d les règles essentielles i fi bɣiɣ ad d-uɣaleɣ fell-asent, imi ara nebdu kan akka tura. Qqimet-d yid-neɣ, ad nebdut ad d-nettawit isallen ɣef wayen nettwali, ladɣa la revue de presse, ad d-nawi d acu i d-wwin iǧurnanen, ma tebɣam ad d-teslem iǧurnanen, newwi-awen-id Liberté, newwi-d Compétition akked Le Buteur. Qqimet-d yid-neɣ. Tanemmirt a Maǧid, azul a Maǧid, azul i wid i d-ittekkin yid-neɣ, azul i Maǧid, c'est un fidèle de l'émission. Tanemmirt-inek imi i d-tjawbeḍ, imi d-tenniḍ ṣṣut yetteffɣen akken iwata, donc ad nkemmel leqdic-nneɣ mebla aɣbel i yeɛnan ṣṣut. Neḍmeɛ diɣenni l'image tteffɣent akken iwata. Akka am takini ara d-twalim anda yekkat ugeffur. Ass-agi d ass ugeffur, iḍelli iḍ kamel d ageffur s waṭas di temdint n Tizi Uzzu. Akka tettwalim dakini bzeg lḥal, yekkat ugeffur, ad iwet, ad yeḥbes, ad iwet, ad yeḥbes, mi ara d-yekkat, yekkat-d s waṭas. Donc ass-akini, c'est une journée pluvieuse, akken qqaren s trumit, d ageffur d icercuren. Ma teqqarem akkagi, ça dépend kul yiwen la région-ines, kul yiwet la région-ines. Donc, yekkat ugeffur s waṭas, mebla ccek deg idurar d adfel, ladɣa i tamiwin ɛlayen, di 1000 mètres, 1000 mètres d asawen, l'altitude tameqqrant. Ttḥadarwet iman-nwen, wid yettneqqilen i tama ar tayeḍ, surtout gar Bgayet akked Bwira, wid ara iɛeddin ɣef le col Tirurda akked le col Icellaḍen, le col diɣen n Criɛa, di tama n Buzgan, yekkat udfel s waṭas, donc ɣelqen iberdan, yezmer ma yeṭṭef-ik i teswiɛt-nni i d-yekkat udfel, yezmer ad ak-yebluki. Donc, xeẓrewt la météo, steqsiwt uqbel ad tawim iberdan akkenni, ma yella llin neɣ xaṭi, ma yella fetḥen neɣ xaṭi, s'ils sont ouverts ou non. Donc, le col de Tirurda yettawin ɣer tama n Tubiret, le col Icellaḍen yettawin ar Weqbu di Bgayet, le col diɣenni n Criɛa di tama n Buzgan yettawin ɣer Ifli Iwzellagen, timekwan ɛlayen, anda yezmer wedfel ad yeɣleq abrid ma yewwet mliḥ. Xas yeɛni, c'est pas signalé pour le moment, mais yezmer ad d-yeḍru wayakini. Ttwalit la météo qbel ad tneqlem tama ar tayeḍ. Diɣen ttḥadarwet iman-nwen deg iberdan, ttgellayen waman di tamiwin iberdan, parce que yella, amek i s-qqaren, le drainage n waman ur yettili ara, mačči akka am zik, zik ttilint lfusiwat, lfusiwat-nni jemmɛent aman i d-iɣellin ɣer webrid. Tura ulac lfusiwat, neɣ ad ten-tafeḍ bbucin, d ayen yettaǧǧan aman ttgellayen di tamiwin, u llan kra inehharen, wid inehharen tikeryas-nneɣ, ad ruḥen ad rewlen i waman-nni igellen, ad wten lɣir-nsen, wa d-yeḍru ubaxix n ubrid akken ḍerrun, vraiment, ttilint d tigi d ssebbat anda d-ttilin, donc, ibaxixen n ubrid. Ttḥadarwet iman-nwen diɣenni, llan imekwan anda imi ara iwet akk ugeffur s waṭas, ɣellin-d yiẓra, axaṭer ad yebzeg lḥal, surtout i tamiwin anda qwan yiẓra akka, abrid iɛedda seddaw n yiẓra, zemren ad d-ɣlin. Ttḥadarwet iman-nwen, xeẓrewt mliḥ, ur ttazzalet ara, alamma tufam-d amek ara tɛeddim. Voilà, d tagi d la météo, donc, akka tura i Tizi Uzzu, yeffeɣ-d ciṭuḥ akka n yiṭij, mais mazal yeččur d isigna, yezmer ad d-yuɣal ugeffur, ad d-tewwet lehwa, akken s-neqqar nekni, donc, voilà, wid ara d-iruḥen ilaq ad awin yid-sen ssiwanat, u deg iberdan diɣen ttḥadaret, llan kra leḥḥun s tkeryas ttɣawalen, lweqt ideg gellen waman deg ubrid, neɣ aṭas i d-yekkaten. Donc, imi ara d-iɛeddi akkenni, yezmer ad ken-id-iɛerreq s waman, c'est malheureux, llan kra ur ttḥadaren ara lɣir-nsen, nehhren bla ma ḥudren, bla ma xeẓren wiyiḍ, est-ce que ad ten-ḍurren neɣ xaṭi, acḥal d yiwen ad k-yeccucef, mi ara d-iɛeddi iɣawel, ad k-id-iɛerreq s waman-nni igellen deg ubrid, c'est malheureux, ayakini d acu i twalam deg-s, ula d wakken i tzemrem ad d-tawim awal, ad aɣ-d-tinim wid yellan i tmura nniḍen, i tmura n berra, zemren ad aɣ-d-inin diɣenni, est-ce que ttɛicen timsal am tikkini, nekni dakini, c'est d wakini i d lxebz n mkul ass. Voilà, c'est le pain quotidien. Nettkemmil. Ad nuɣal ɣer waddal, ar waddal, ddabex uḍar, akka d-tettwalim ass n lǧemɛa-yakini, xas semmeḍ lḥal, ad yeḥmu wennar n umenzu n nuvember s temlilit ara d-yilin gar CRB akked JSK. Kul yiwen yeṭṭef aɛebbuḍ-is, kul yiwen ihegga iḍarren-is bac timlilit-akini ad tt-yerbeḥ. Nekni, bien sûr, neḍmeɛ JSK ara tt-irebḥen, imi ad d-terr ttar lexsara-nni i s-d-yeḍran ilindi dakini di Tizi Wezzu, rnu-yas lexsara i s-d-yeḍran diɣenni deg unnar n 20 ɣuct di Lezzayer Tamaneɣt, di Belcourt, neɣ i Belwezdad, sin iswiyen ɣer yiwen dinna, tlata ɣer ulac dakini, u yeḥbes lmatch, umbeɛd tečča tiyita taqerḥant la JSK ɛla ǧal ayen ixedmen kra n les supporters, rẓen le grillage-nni i yesprotégin le stade, ayakini ur ilaq ara ad yili, umbeɛd rnu les fumigènes, ayakini yessaweḍ lxeṭṭya d tameqqrant i la JSK, ma cfan fell-as, rebɛa temliliyin à huis clos, snat berra n Tizi Wezzu u snat dakini, d ayfi am wakken ncedha la JSK ad tt-nwali ad turar, ladɣa mi ara nẓer diɣenni c'est un huis clos ara d-yili le match n wass-akini, mačči n wass-akini, n wass n lǧemɛa-yakini. Donc ad d-tili d timlilit ara d-yilin ɣef 3 n tmeddit, ad d-tɛeddi di tilivizyu, à huis clos, akka t-id-nniɣ, meɛna s imferrǧen neɣ imsebɣiyen, les supporters, ur ttikin ara, ur ttḥeddaren ara. Donc ad ten-nwali di tilivizyu. Alḥemdullah, tella tilivizyu, ad ɣ-tekkalmi ciṭuḥ, ad ɣ-tekkalmi zdat le téléviseur, xas yeɛni timlilit, axir ad tt-id-twaliḍ grandeur nature, zdat-k deg unnar, annar umenzu n novembre. Donc voilà, ma d timliliyin nniḍen akk ara d-yilin, akka d-twalim dakini, amek i s-qqaren, di lprogram-agi d-yettbinen dakini, akka d-tettwalim dakini. Ass n lǧemɛa ad telɛeb la JS MS Skikda, Skikda akked Burǧ Buɛrariǧ di Skikda. Belɛebbas ad testeqbel Sṭif, Belɛebbas i ixesren contre Lmuludiya iḍelli, sin yiswiyen ɣer yiwen, sin yiswiyen i d-yewwi yiwen umyurar ifazen Lmuludiya n Lezzayer umi qqaren Friwi. Friwi yuɛer, tura ilaq ad t-nmarki, ad t-nɛass, ad t-ɛassen imyuraren n la JSK, yuɛer uqcic akini. Umbeɛd ad tili temlilit n Relizane ad testeqbel Ṣawra. L'Olympique Mdiya ad testeqbel Lmuludiya n Wehran, Nnahda ad testeqbel Ɛin Mlila, JSK ad testeqbel CRB, ma yella d le PAC ad d-yerju deg unnar-is, donc yedda Lbayḍa normalement, Lmuludiya n Lezzayer. Wakini ass n lǧemɛa, ma d ass n ssebt ad d-tili temlilit NC Magra akked Biskra, akka tt-id-tettwalim dinna, CSC contre l'AS Uclef, umbeɛd Lwidad n Tlemsan contre l'USMA. Timlilit n l'ASO ilaq ad tt-nwali mliḥ, xaṭer d tarbaɛt i d wara turar la JSK deg wass wis rebɛa. Deg wass wis rebɛa, Tilɣuɣa, JSK ad terzu ar Cclef neɣ ar Luṣna, mi s-neqqar zik, ad terzu ar dinna bac ad turar dinna di Cclef, JSK ASO, donc la quatrième journée. Voilà, d waki i d programme akkit i d-yellan, i d-markin abrid-agi, normalement ad urarent akkit temliliyin, ulac les matchs reportés, donc voilà, ma nesmekta-d kan iḍelli, ihi, akken wen-id-nniɣ, Lmuludiya n Lezzayer teqqel-d s rrbeḥ, tewwi-d tlata tneqqiḍin, temlilit-ines akked Belɛebbas, di Belɛebbas, nwala lmatch, c'est pas un grand jeu, grand jeu, mais quand même, tsellek iman-is Lmuludiya, ma d Belɛebbas ad tecɛel allen-is ar zdat, imahat ad tejbed iman-is. Voilà, donc nettkemmil s ttṣawra-kini n temdint n Tizi Wezzu i d-tettwalim. takini, akked ciṭuḥ n lmusiqa n YouTube. Voilà. Tanemmirt-nwen i wid i d-ittekkin yid-neɣ di le Top Chat. Ttwaliɣ kra n wawalen, bien sûr, ɛeǧben-iyi, ttencouragen-iyi bac ad kemmleɣ leqdic akini. Imi ara waliɣ akihina Ferḥat n Ayt Ɛmer, yenna-d azul a Dda Muḥend, tanemmirt pour tout ce que tu donnes pour nous, c'est vraiment très bien. Merci beaucoup, bonne journée à toi aussi. Tanemmirt-ik, bonne journée ula d keččini a Ferḥat. Racid Ḥeddaden s tegnizit i yi-d-yura dihina di le Top Chat, yenna-d azul a Dda Muḥ, hope you're well, it's always a pleasure to hear from you, lots of love from Muḥ, from Oxford, United Kingdom. Tanemmirt-ik a Racid. Racid Amazuz yenna-d azul a Dda Muḥ, Saɛid, c'est bien vu. Bonjour pour tout le monde. Saɛid Tejani yenna-d azul a Dda Muḥend Saɛid, merci pour toutes ces informations. Bon courage, tanemmirt-ik, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem akkit yid-i dakini di tṣebḥit, ad d-nawi kra isallen, akka ciṭuḥ, ad bduɣ ad d-awiɣ la revue de presse, d acu i d-yellan ass-akini deg yiɣmisen. Qqimet-d yid-neɣ. Azul. Azul. Allô? Azul, lɛeslama. Azul a Dda Muḥ. Lɛeslama-k. Ça va, Dda Muḥ? Wellah, ça va, lḥemdullah. Azul fell-ak. Azul, amek? Alḥemdulillah. Amek, anwi? Wellah, alḥemdulillah. Anwi? Ǧamal, Ǧamal. Ǧamal, ansa d-tsawaleḍ a Ǧamal? Ǧamal. Si Rouen, si Rouen i d-ssawaleɣ. Si Rouen, lɛeslama-k. Ça va a Ǧamal? Ouais. Ouais, wellah, alḥemdulillah, très bien, merci. Amek, d acu? En fait, a Dda Muḥ, nekkini bɣiɣ kan ad d-iniɣ une petite remarque, oui, oui, qui remarqué ces derniers jours, un truc sur les réseaux sociaux, en fait. Oui. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ les supporters de la JSK, je sais très bien qu'ils sont pas dupes. Oui. Ils sont intelligents quand même. Oui, oui. Belli llant kra n les pages, mačči win i iketben isem Cabibat Lqabail, neɣ Ansar Cabibat Lqabail, neɣ supporters de la JSK, sont vraiment des supporters de la JSK. Nekkini zemreɣ tura ad créer 100 pages, ad xedmeɣ Mouloudiyat Lǧazair, je sais pas quoi, tu vois. Mais nekkini, en vrai, je suis le supporter de la JSK. En fait, il y a des différentes intentions pourquoi ils créent ces pages-là. Il y a des différentes intentions. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Du coup, voilà, bɣiɣ kan ad d-iniɣ la remarque-agi, parce que franchement, walaɣ, surtout les jeunes-agi imecṭaḥ, voilà, ttabaɛen trop, mi walan Cabibat Lqabail, ah, c'est bon, c'est des supporters de la JSK. Non, non, il faut être intelligent cwiya. Et parce que ces pages-là, qu'est-ce que j'ai remarqué ces derniers jours, ces pages-là, la bɣan ad créer une certaine polémique. Déjà, amek i s-yeqqar winna, ar d-ilal ad s-nsemmi, ɣef le stade. Le stade déjà mazal ur yekfi ara. Bɣan ad créer amek ad s-semmin, mais c'est incroyable. Mais acu bɣiɣ ad d-iniɣ, c'est que lɛibad-agi-nni, nekkini, franchement, nekkini, fell-as yeɛfu Rebbi Mass Ḥennaci, je l'ai toujours respecté, je l'ai critiqué, mais je l'ai respecté. Leɛmer t-rgimeɣ nekkini, parce que Voilà, tturebbaɣ, lḥemdullah. Absolument. C'est que même dans ces années de braise, ces années de braise, on les connaît tous, ces années de braise. 2011-2017, c'est des années de braise, il faut dire la vérité. Mais je l'ai toujours respecté, je l'ai critiqué, je l'ai critiqué vraiment, mais avec respect. Il n'y a pas de souci. Il faut. Mais par contre, ces gens-là, iḍelli, asmi yella Ḥennaci les années de braise, wigi tura i d-iketben zeɛma les pages, machin, machin, llan ttergamen-t. Ass-agi zeɛma ad d-ruḥen, ad k-inin, tiens, ad s-nsemmi le stade à Mass Ḥennaci. Non, je vais te dire un truc a Dda Muḥ. Ces gens-là, mačči par amour i Monsieur Ḥennaci i bɣan ad s-semmin i stade. Non, non, non. En fait, c'est par leur haine i Meɛtub Lwennas, Allah yerḥmu, qui continue à leur faire mal après 22 ans de son assassinat. C'est incroyable. Sidi yemmut 22 sna ar deffir. Mazal la haine, mazal tkerhat, c'est incroyable. C'est incroyable. Ur fhimeɣ ara nekk. Voilà, atan nutni acu ten-iceɣben. Mačči d leḥmala i ḥemmlen Mass Ḥennaci. Non, c'est pour ça, les supporters de la JSK, ils doivent être très, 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 très intelligents et d'arrêter de suivre n'importe quoi. Ilaq yiwen mačči mi wala lḥaǧa ad tt-tebɛeɣ, yefka-ak-d Rebbi allaɣ-ik, sexdem-it cwiya. Voilà, ma tesɛiḍ un cerveau, c'est pour l'utiliser, mačči tesɛiḍ, c'est un organe, non. Ilaq yiwen ad yessexdem allaɣ-is, voilà. Mačči mi twalaḍ lḥaǧa, non, je la prends. Il faut une analyse. D ṣṣeḥ. Tura même les infos officielles, uɣalen skiddiben. Ad twaliḍ la télévision, dagi di Fransa, BFM TV, non, c'est incroyable. Si ma tessexdameḍ allaɣ-ik, ad truḥeḍ deg wasif n sinna. Non, il faut, mačči d ayen iwala yiwen kan ad t-yawi akken, non. Il faut une analyse, ad yessexdem yiwen allaɣ-is. Absolument. D awal lɛali. Eh ben, tanemmirt-ik. Dda Muḥ, voilà, merci beaucoup, et bonne journée, ad ken-iɛin Rebbi. À toi de même. Ṣaḥa, tanemmirt-ik. Allah yessahel. Tanemmirt-ik. Merci. Voilà, donc, c'est vrai, il y a, ilaq imdanen ad ẓren belli il y a des pages, ils sont pas identifiés, ur ttwassnen ara, anwi tent-iketben, ad d-isers awal, rien kan am cciṭan, ad t-inɛel Rebbi, ad d-isers awal pour créer la polémique, ad iwet ad iɛeddi, ad inɛel sin wawalen. Même pas جملة مفيدة. Akka qqaren s taɛrabt, même pas الجملة المفيدة. Ad d-ixdem kan sin wawalen, ad d-ifk lexbar ur iṣeḥḥa, umbeɛd, wiyiḍ ad bdun ad ttkumuntin, wa ad yettarra, wa ad yettuxamun. Tettakem, ilaq ara tettakem la crédibilité i win ur d-yettbinen ara. Tura, win ara d-yettbinen, il assume, akka am nekkni, dagi llant les pages nniḍen yettwassnen, llan kra ttanimin des lives, aynat, widak-nni ad sen-tesmeḥseḍ xas ur temxalafeḍ yid-sen, xas ur tesɛim ara les mêmes idées, la même approche ɣef wayen i d-yettilin, mais quand même, ils sont crédibles. Ttwassnen, ttbinen-d, ils assument d acu i d-xeddmen. Ma widak-nni yetteffaren s yismawen JSK, JSK, il faut faire attention. Ur ttabaɛet ara, ur keččmet ara le jeu-nsen, le jeu n beṭṭu widak-nni, malheureusement, alors que normalement d lɛali ad xedmen ayen lɛali, puisque aṭas i d-yettarran lwelha-nsen ar dinna, ad sduklen atmaten, mačči ad beṭṭun atmaten. Donc, il faut faire attention. D wagi kan i nezmer ad t-id-nini. Nettkemmil, ad taweḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, akka ciṭuḥ, nniɣ-awen ad bduɣ ad d-nawi la revue de presse, ad d-nawi aǧurnan, aǧurnan, ad neqqim yid-wen akkagi, ayen ilaqen, ya nefṣ n ssaɛa, ya ssaɛa, qqimet-d yid-neɣ. Azul a Maǧid, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul imsefliden, amek ttilim, ça va cwiya? Wallah, wallah, ça va, lḥemdullah, amek i kečč, amek i tettiliḍ? Aql-aɣ a Dda Muḥend Saɛid, d asemmiḍ axir, ça va, ça va, am lweqt axir. Acu ad d-nini? Ah oui. Nekkni d ageffur aṭas ass-agi dagi. Amek kan ttɛici gata, on n'a pas de choix. Oui, oui. Amek? Nniɣ-ak d ageffur aṭas ɣur-neɣ ass-agi. Ah oui, c'est la période a Dda Muḥend Saɛid, di tmurt-nni, bah oui, obligé, yelha déjà. C'est-à-dire, aṭas-agi lqaɛa ur teswi ara aman, donc c'est une occasion anda teswa aman, c'est bien. Oui, oui. C'est bien, c'est vrai que cṭeḥ les moyens ulac dinna, voilà, c'est tout, mais yelha, ça veut dire lxir Rebbi d-yeɣlin axir. Yelha, d ayen yessefraḥen quand même. Bien sûr, amar ad d-yewwet udfel, ncedha-t, wellah ar t-ncedha. Voilà. Ṣaḥ. Ata Muḥend Saɛid, d ncedha-t akk, akk dagi d lbal ncedha-t, teẓriḍ? Mais twaliḍ kan, sur les Alpes. Oui, absolument. Ah ben, d lɛali. Akka dagi, tesmeḍ kan i yettili. Nekkni, yeɛni, ɛla kulli ḥal dagi, ageffur ulac, mais akkagi, c'est-à-dire, iḍelli tura, iṭij d iṭij, tasemmeḍ isemmeḍ, ageffur ulac, voilà. Oui. Tura daɣen kif kif, wala berra daɣen, kif kif, c'est-à-dire, oui. Il fait gris, et puis isemmeḍ, c'est tout, voilà. Eh ben, ata Dda Muḥend Saɛid. Eh ben, c'est bien. Ama tenniḍ. Oui, oui. Akka, ama Dda Muḥend Saɛid, akken i s-ɣ-d uqbel ad commencer nehḍer. Alors, justement, je voulais juste préciser, c'est-à-dire, lɣaci ad d-ismeḥsisen ɣef l'association-nni akken i d-nekṛayi. Donc, ilaq ad nehḍer cṭuḥ fell-as, c'est-à-dire, parce que aṭas i ur d-nehḍir ara, donc ad nehḍer. Tura, Dda Muḥend Saɛid, nekk akked warrac-nni, permanent, le confinement-agi et tout ça, donc, ur nettemlili ara, ur nettemyagar ara, parce que c'est pas possible. Mais yedda akk wanat-agi akk, le confinement-agi et tout ça, mais yedda akk wanat-agi akk, donc, ad nuɣal ad nkemmel leqdic-nneɣ akken, d lɛali, akken nella nxeddem-it, voilà, obligé. Mais taswiɛt-agi, c'est vrai que Racid, anda akken nettnejmaɛ, ifteḥ, meɛna, on va nexdem une remarque neɣ acu, ad s-d-nawali lmacakil neɣ acu, ad nejmeɛ dinna, ma d wala possible ad s-nerna neɣ acu, ad s-nini ilaq ara, mais yedda akk wanat-agi, ad nkemmel leqdic-nneɣ, donc aql-aɣ, voilà, toujours, akk nenna-d, ur nettuɣal ara deffir, d lɛali. Voilà, donc, xaṭer acḥal-agi tura d-nehder ara fell-as, donc nniɣ-as quand même, pourquoi pas d-nehder, acu ad neg, au moins cṭuḥ les nouvelles. A Majid, les débuts daymen, imi ara tebduḍ lḥaǧa daymen tesɛu iɛekkiren, tesɛu des problèmes. Mais zemreɣ ad ak-iniɣ, ma teṭṭfem l'idée-akini, au bout de, ad s-nini, dans 6 mois neɣ ad d-tuɣaleḍ, ad d-tiniḍ, finalement, ça marche mieux. Parce que ad tuɣalem ad temsefhamem, balak diɣen ad d-tefsus temsalt-akini, le Covid-akini, u ad sakini aṭas leḥwayeǧ i teɛḍel, lḥaqiqa. Donc, tfehmeḍ amek? Donc, akka, kul Oui, oui, il faut tenir, voilà, quelles que soient les difficultés, il faut tenir. C'est une association akka i tt-bennun yimdanen, cwiya, cwiya, ma teqqel d tameqqrant. Voilà. Akka, akka, ṣaḥ, c'est vrai. Et de toute façon, on est là jusqu'au bout, hein, c'est-à-dire, eh oui. Déjà, et tout ça, mais malheureusement, tombé avec la situation-agi, donc ça nous permet pas. Mais d'accord, ad nuɣal toujours, voilà, donc, ad nuɣal ad neqdec, akka d-nniḍ obligé ad nkemmel, puisque nebda-d abrid, obligé ad nkemmel, parce que lḥaǧa lɛali, donc, ur nettuɣal ara deffir, voilà. C'est une bonne. Après, ma deg la, De toute façon, melmi tuḥwaǧem quoi que ce soit, siwlet-d, ayen tebɣam ad nxebber, ad nxebber, c'est sans problème. Siwlet-d kečč neɣ Brahim waqila yuqem, ula d netta, am Naṣer, uqmen. Xedmen-aɣ boycottin-aɣ tineggura-yakini, mais maɛlic, akka, atmaten ad myuqamen, umbeɛd ad myuɣalen, j'espère ad myuɣal, ḥedd iberdan ad myuɣal. Voilà. Inchallah, Dda Muḥend Saɛid. Xas nemxallaf, ur ilaq ara ad negzem tilufa. Bon, Brahim blokiɣ-t, axaṭer nniɣ-as ḥbes a Brahim, wacu ak blokiɣ, yenna-d bloki-yi, dɣa blokiɣ-t. Naṣer, nniɣ-as a Naṣer, beddel sujet, ur ttawi ara sujet polémique, ẓriɣ d nekk ara ten-iqablen, yugi ad yefhem, nniɣ-as a weldi a Naṣer, ma wacu i gezmeɣ, taggara, bon, ibeddel, iruḥ, ben, deg wass-nni ur d-yeqqil ara, c'est dommage, mais d acu ara k-iniɣ. Mais question n l'association, akini, d lɛali, d lɛali ad tkemmlem. Il faut continuer. Ma tuḥwaǧem-iyi, siwlewt-d kan, aql-aɣ. Ah ouais, ouais, bah ouais. Voilà. Ah, d'accord, Dda Muḥend Saɛd, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, bah ouais, ça c'est clair, ça c'est sûr, obligé. Mais mi k-neḥwaǧ, ad k-nsiwel, c'est normal. Pas de problème. Après, bɣiɣ kan, vas-y. Après, nniɣ-ak, c'est-à-dire, finat, Allah iruḥ yiwen ibɣa ad d-iniɣ, ẓriɣ. Ruḥ, maɛlic. Ama ku concentré. Ah, wallah, mmektaɣ tura. Mi d-tenniḍ, c'est-à-dire, mi akka dagi deg ugeffur, ttɛeddin-d lɣaci s ṭumubil, ad k-id-iẓerreq, ad k-id-iselxes, ad k-id-idewwec. Donc, tenniḍ-d, wallah, a Dda Muḥend Saɛd, tmurt-agi n Fransa, c'est pareil. Ah oui, hein? Nekkini teḍra-yi, nekkini teḍra-yi, iɛedda-d akka gata, qqim, iɛedda-d yiwen, ur ẓriɣ ara acu i yessefk ad t-yexdem neɣ amek, iḍḥes-d awaman-nni, yerfes, yewwi-d uci-d. Voilà. Tella a Dda Muḥend Saɛid, tella, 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 tagi tella, tagi teqqim, teqqim, c'est-à-dire, i lefhama, ma yili yiwen yefhem, il est bien éduqué, il est bien élevé, vraiment. Oui, oui. Donc, dagi i teqqim, wama ad telḥuḍ, twalaḍ yiwen yettraǧu bac ad iɛeddi passage piéton. Donc, llan waman din, après, tḥesseḍ awaman-nni bac ad s-tdewceḍ neɣ acu. Oui. Et c'est malheureux, donc, tagi teqqim di lefhama, voilà. Bien sûr, amer d lebɣi ad ttarran ddehn-nsen wid inehhṛen, ad ttarran ddehn-nsen bac ur ttɛerriqen ara wiyiḍ, ur sen-xeddmen ara un problème, ad sbezgen complètement. Tiswiɛin d igerdan, d imecṭaḥ, tiswiɛin d tulawin, ad d-ɛeddint, ad tt-issebzeg akkenni, ad tt-iwqem, wallah ma ilaq. Akka, akka. Tiswiɛin daɣen, a Dda Muḥend Saɛid. Oui. Ayen yellan daɣen pire, c'est que des fois, wallah, ẓer ḥeḍreɣ akka gata, un feu rouge, iban lɣaci ttḥerriqen. Imaginez-vous, lɣaci ttḥerriqen le feu rouge-nni. C'est-à-dire, acḥal tikkal, ad yili passage piéton, ad d-icali au vert bac ad iɛeddi piéton-nni, iban a Dda Muḥend, ilaq ad telḥuḍ ad texzireḍ akkagi, ad texzireḍ, parce que ad d-iɛeddi ad d-yerfes. Absolument. Ɛeddant déjà akkagi, nekkini ɛeddant fell-i. Xaṭer dagi, d ayen nwala, d ayen ɛeddant fell-i. Et donc, akkagi, et toujours llan wagad, ça veut dire, Allah ɣaleb, ur fhimen ara. Ayen nezmer ad d-nini, c'est tout. Wallah, c'est malheureux. Akkagi. Donc, ma ṭṭfen. C'est malheureux. Donc, mi yettwaṭṭef, ad ixelleṣ une amende, mi yettwaṭṭef, atan iɛedda, iruḥ, c'est comme ça, voilà. Absolument. Acu bɣa ad txedmeḍ? Il faut faire attention aux accidents parce que ḍerrun-d les feux rouges, ḍerrun-d beaucoup d'accidents. Wallah, nekki ay yi-d-teḍra. Wallah, ay yi-d-teḍra, iɛedda feu rouge, yiwen iḥerq-d le feu rouge, ami yewwet. Voilà. Ah, ça fait longtemps, là. D acu, heureusement, mačči grande vitesse, donc c'était de petits dégâts, mais oui, oui, akken ur ilaq ara. Akka. Yeffeɣ-it leɛqel winna. Bah oui, ilaq ara, ilaq ara. Akka. Rnu cayagi tura, a Dda Muḥend Saɛid. Cayagi tura xeddmen-t, c'est-à-dire, la ville de Paris ur xeddmen ara akkagi, parce que dinna ur zmireḍ ara, déjà tella la vitesse limitée. Acḥal i ilaq ad telḥuḍ, donc dinna llan akk les caméras, llan, fehmeḍ? Oui, oui, oui. Mi xeddmen la banlieue. Oui, oui. La banlieue, i d-iniɣ, c'est, i d-iniɣ akk tṛawect-agi, mais dans la ville de Paris, ulac cayagi, parce que dinna, donc, il y a une vitesse, ad s-respecter, ad truḥ s ttawil, mais la banlieue, i d-iniɣ, franchement, c'est, ḥeḍreɣ plusieurs fois, nniɣ-ak, c'est une catastrophe. C'est-à-dire, ɛemmden, ẓran ur ten-ttaṭṭafen ara, la banlieue. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, exactement. Akka, ẓran ur ten-ttaṭṭafen ara, après xeddmen akkin. C'est une forme de lâcheté. C'est une forme de lâcheté. Exactement. Bah oui, bah oui. Voilà, exactement. Akkagi, akkagi, c'est une forme de lâcheté, exactement, c'est vrai. Ad d-yefk Rebbi ayen yelhan. La, la, inchallah. Ḥaqa, s lḥaḍ i gata. Nekkini yiwen, nekkini a Dda Muḥend Saɛid, ma lḥuḍ passage piéton, wallah, xas icehhed akken bɣiɣ ad ɛeddiɣ, ad texzir akka wakka, ama si jamais nacu. Mi d-sula, ruḥ ad ɛeddiɣ. Bah oui, c'est Bien sûr. Obligé. Acu wala daɣen, a Dda Muḥend Saɛid, ussan-agi xedmen-t-id sur la page n JSK daɣen, c'est quelque chose de bien, c'est magnifique, hein. Anda i d-xedmen les cartes d'abonnement. Donc, je présente-t-id dagi, zeɛma twalaḍ sur la page-nsen. D ṣṣeḥ. Après, justement, après, bon, malheureusement qu'il y a eu quelques commentaires akkin-a, anda lɣaci sont contre et tout ça, et que je vois pas amek ad tiliḍ contre i lḥaǧa am tinna, parce que d ayen yelhan. C'est-à-dire, ma yella nesɛa la carte d'abonnement, tkecmeḍ ɣer stade et tout ça, parce que xaṭer dinna kullec enregistré, donc le nom, le prénom et tout ça, hein, et numéro. Dɣa kan, dɣa imi i d-tefkiḍ l'occasion, imi i d-tefkiḍ l'occasion ɣef les cartes d'abonnement akini. Tesmektaḍ-iyi-d bac ad d-nawi fell-asent. Nekkini bɣiɣ ad fkeɣ un conseil, un conseil i la direction n la JSK. Ad teznuzuy les cartes d'abonnement de deux matchs, de trois matchs. Tfehmeḍ amek? Acuɣef? Acuɣef? Exactement. Bac akken wid iḥemmlen la JSK zemren ad d-aɣen deux matchs, zemren ad d-aɣen trois matchs. Ur ttaɣen ara f useggas. Tfehmeḍ amek? Umbeɛd nutni xas nekkini, par exemple, ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ deux matchs. Un abonnement de deux matchs, de trois matchs. Rien l'interdit, lḥaqiqa. Donc, ad d-aɣeɣ trois matchs. Ad d-aɣeɣ trois matchs. Xas ur keččmeɣ ara, xas c'est à huis clos, ur keččmeɣ ara, c'est une forme d'aide i la JSK. Tfehmeḍ amek? C'est-à-dire, llan aṭas n wid ara d-yaɣen, rien que bac ad ɛiwnen la JSK, ad tqabel iɣeblan-is deg idrimen. Chaque match, ad d-aɣen, ur ẓriɣ ara acḥal, xas ur kcimen ara lestad, ad kecmen waḥed n 10 000, 10 000 ara d-yaɣen 10 000 cartes pour deux matchs. Donc, c'est garanti pour deux matchs, y compris à l'extérieur. Tezmer ad tezzenz les cartes, hein, l'essentiel, l'essentiel, ils sont comptabilisés, kecmen ar winat, puisque c'est légal, c'est une opération légale, contrôlée, et cetera. Donc, ur xeddmen ara un abonnement sur une année. Yiwen ur yezmir ara ad ak-yini nekk ad xellṣeɣ 60 melyan ɣef useggas, bezzaf, bezzaf. Tfehmeḍ? Kien ad xellṣeɣ 2000 dinars, 3000 dinars, ad un abonnement de 3000 dinars. Akka, 3000 dinars. Mbeɛd xas ur yekcim ara, yuɣ-it-id bac ad iɛiwen tarbaɛt n JSK. C'est un conseil que je donne. Voilà. Ad xeẓren i la JSK. Ma yella wamek ad xedmen akka, c'est l'occasion ad nruḥ ad d-naɣ deux cartes, ad d-naɣ deux cartes, trois cartes, bac ad kecmen yidrimen ar terbaɛt, wa ad qablen iɣeblan-nsen, axaṭer visiblement sɛan quand même quelques soucis d'argent, ɛla ḥsab isallen i d-yetteffɣen sya u sya, voilà, d aɛiwen n terbaɛt n la JSK. هذه هي. Exactement. Yelha, Allah, très bonne idée de Mohamed Saad, yelha, c'est-à-dire, ula d kunwi, wid yellan, a Maǧid, ula d kunwi, wid yellan i tmura n berra, tzemrem ad tessiwlem i yiwen yettili-yawen dakini, ad s-tiniḍ aɣ-iyi-d une carte n trois matchs, n quatre matchs, n cinq matchs. Akka. Quatre matchs, exactement. Ad ten-ixelleṣ, u xlaṣ. C'est une façon d'aider le club. Exactement. Exactement. Yelha, yeɛni, la ma xedment, yeɛni, ɛla kulli ḥal, nutni fkan-d kan akken, nnan-d ad tili l'abonnement, mais nnan-d fkan les détails. Mais généralement, mais c'est quelque chose de bien. Nutni, généralement, c'est une carte d'abonnement d'une année. Fehmeḍ? Parce que ruḥeɣ yiwen ubrid steqsaɣ-d dinna, tella une vidéo pour ça, asmi xedmen les cartes d'abonnement akini, c'est des cartes d'abonnement d'une année. Donc, carte d'abonnement d'une année, ẓẓay cwiya. U déjà, llant les anciens, llan wid yecetkayen, peut-être, llan kra yecetkayen ɣef les anciennes cartes. Uɣen-d les cartes, mais ur walan ara akk les matchs-nni i d-uɣen. Donc, llan kra ufan-tt-id d ssebba bac ad uqmen, ad ḥerrken diɣen ayen akini, nuɣ les cartes, ur nwala ara akk les matchs-nni. Alors que c'était prévu, ma ur walan ara le match-nni la saison akini, zemren la saison nniḍen ad kecmen s la carte-nni. C'était prévu akka. Donc, akken qqaren, les bons comptes font les bons amis. Mais, llan wid uɣen-tent-id ur sen-id-tuqiɛ ara, xas ur yekcim ara, isemmeḥ-itent i la JSK. Tura, les nouvelles cartes, le meilleur moyen, c'est des cartes un match, un match, par match. Ad s-nini, tebɣiḍ ad d-taɣeḍ une carte n trois matchs, aɣ-d une carte n trois matchs. Umbeɛd xas ur kcimeɣ ara, ur kcimeɣ ara, ur kcimeɣ ara, ur ḥdireɣ ara, c'est à huis clos, mais pour moi, هذا ما كان. Voilà, voilà, c'est juste un club et c'est tout, hein. Ben oui. Voilà. U zemren ad as-xedmen pour se prémunir ar zdat, yenna-t ad ak-yini, bon, ad taɣeḍ trois matchs, mais la durée de validité akini de tel à tel mois. De telle date, voilà, c'est tout. Mačči akka, ɣef ɛamayen ad d-tuɣaleḍ ad s-tiniḍ, atta la carte akini ad kecmeɣ yes. Non, bezzaf. Non, d lekdeb, xaṭi, non, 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 déjà, même aseggas xaṭer, voilà, le principe d aɛiwen ara tɛiwneḍ tarbaɛt n la JSK. Tarbaɛt-inek. C'est le principe d aɛiwen, mačči dɣa ad tkecmeḍ ɣer lestad, ad twaliḍ, et cetera, avec les huis clos, le Covid, et cetera. Avec les huis clos, ouais. Voilà. C'est un kan akkagi. Là, de toute façon, ma xedmen-tent-id akkagi match par match, là, le premier dernier, la carte, c'est normal, là, et pour les idées, tout ça. Xas kan ttwaliɣ match, mais t-id-nawi normal. Yernu mačči ḥaca nekkini, j'en suis sûr que d wiyaḍ nniḍen. C'est quelque chose de bien, yeɛni, ɛla kulli ḥal. Ben oui, c'est... Après, tura, ayen akk iḍerrun akk nniḍen, xilla akk d-yetteffɣen akka ǧi, ǧi, acu ak-d-iniɣ, Allah akk d-yebɣa ad taweḍ teswiɛt am tagi, asmi tewweḍ akka ad d-ihder Rebbi lmumnin, ad d-yefk Rebbi ayen yelhan, d ayagi i yezmer ad d-yini umdan des fois, la, ad k-ɛerqen lehdur, ad tkumaṣiḍ, ad tselkeḍ, Oui. Wala la dernière fois, yenna Ɛibud mi t-id-wwin akken radio JSK, yenna, la, ça m'a fait de la peine, et d'ailleurs, meskin iruḥ, après, c'est... Oui, oui. Donc, i d-yefk Rebbi ayen yelhan, lukan tebɣa ad taweḍ akk lecɣal imigad-agi. Oui. C'est bien, yelha ad tili l'union, ad dduklen lɣaci, akka d-nniḍ, ur s-tombin dans des pièges, akken i k-nniɣ ula d-yuɣal s ar tamurt, et puis c'est tout, hein, d ayagi la nettkellim. Absolument. Ok. Voilà, d ayagi zemreɣ ad d-iniɣ, taswiɛt-agi, a Dda Muḥend Saɛid. Au plaisir, d'ailleurs, tameddit daɣen ma txedmeḍ l'émission diɣen, Ncallah, ncallah. Balak ad nexdem. Ad nwali, balak ad nexdem, ça dépend, ad nwali sya ar tameddit. S'il y a assez d'actualité, ad nexdem, mulac ad neqqim kan, akka, voilà, ad neqqim kan ar ass n lexmis tameddit, azekka-nni, d le match contre CRB, donc, ad nawi les pronostics. Exactement, voilà. Mais il y a programme, voilà, il y a programme. Voilà. Voilà. Heureusement que txedmeḍ l'émission ṣṣbeḥ-agi, c'est comme, y a pas surprise, c'est bien. Voilà, c'est quelque chose de bien, voilà, c'est bien. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Eh ben, tanemmirt a Maǧid. Ah oui, Dda Muḥend, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, afud igerrzen a Dda Muḥend, bonne journée, ar taswiɛt ncallah. Aya, beslama, ṣaḥa. Tanemmirt-ik. Beslama, beslama, ṣaḥa. Merci. Allez. Voilà, sslam d i Maǧid, donc, nettkemmil. Ihi akka, ad nɛeddit ɣer la revue de presse n wass-akini, ad d-nawit d acu d-wwin iǧurnanen neɣ iɣmisen n wass-akini. Nexyar-awen-id Liberté, Le Buteur akked Compétition. Liberté, parce que akken teẓram, Liberté tura d yiwet, d yiwen uɣmis yessnen une convention de la JSK. Normalement, tura, les journalistes de Liberté ad sɛun l'accès ɣer la source d'information kter n wiyiḍ, En plus, bien sûr, la publicité i trebbeḥ, i irebbeḥ weɣmis-akini d la JSK imi ara turar. Donc, voilà, akken teẓram, c'est un sponsor neɣ une convention n gar-asen. Donc, d ayef i d-nettawi, u diɣenni yella yiwen uneɣmas i d-yettawin lexbarat, bien, un travail vraiment professionnel, wakini d Samir Leɛmari, i d-yettawin daymen ɣef temsal-nni yesɛan tinqiḍin akken iwata. Donc, lḥaqiqa, nekkini personnellement ttaɣeɣ-t-id ɣef Mass Samir Leɛmari i d-yettawin akk ɣef les sujets sensibles u yessefham-iten-id akken iwata, comme le dossier-akini n Muludya Lezzayer akked les Buffles FC n Bénin, neɣ les Buffles de Bourgou Bénin, akken s-qqaren, akken teẓram, d timlilit ur d-yellan ara gar Lmuludya n Lezzayer akked les Buffles, ur d-ruḥen ara les Buffles ar dakini, ufan ssebba ulac les vols, yewwi-d tout un article ass-akini, Mass Samir Leɛmari, akka d-tettwalim dakini, yenna-d le dossier sera tranché par le président intérimaire de la CAF. D netta ara d-yefrun tamsalt-akini, imi Lmuludya Lezzayer twekked-d belli nettat twala belli il y a des vols izemren ad d-ruḥen ar Lezzayer, donc bac zemren tarbaɛt-agi tezmer ad d-truḥ. U ma yella wekkden ṣṣḥab la CAF belli ṣṣḥab Lbinin-akini ur d-ruḥen ara, c'est une forme de forfait, donc le forfait, ça va leur coûter cher. D ayen i d-yessefhem ass-akini Mass Samir Leɛmari i l'article-agi i d-yewwi. Yewwi-d diɣenni Liberté ɣef la JSK, anda i d-yenna, akka d-tettwalim dakini, balak ad kkseɣ tteswira-yakini, tejjini dakini, tteswira n les joueurs-akini, voilà, surfet-iyi. Akka d-tettwalim dakini, les trois points doivent rester à Tizi Ouzou face au CRB, Crif Mellal, ɛla ḥsab akka i t-id-yenna dakini weɣmis n Liberté. Donc, winna diɣenni weɣmis n Liberté belli la JSK teddipuzi yiwen dossier di la FAF, anda teṭleb une licence temporaire n 15 n yum i Bouzidi bac ad yili d asleɣmay, donc ad yili i le banc de touche, donc teṭleb ayen akini, u d lexbar-agi yewwi-t-id, akka wen-nniɣ, Mass Samir Leɛmari, d netta i d-yennan, yenna-d le dossier a été déposé par la JSK pour avoir une licence temporaire de 15 jours pour Bouzidi. D'ici là, ad frun tamsalt-nsen akked Fexri, surtout Fexri, imi yestenya yid-sen une licence. La licence yesɛa la JSK, le coach principal, d wakini, donc d Fexri. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssaliɣ la photo-ines, ur ẓriɣ ara ma mazal-itt dakini, tiyi ad tt-id-nessali. Fexri, d netta i d, d netta pratiquement, donc, i d l'entraîneur n la JSK. Donc, ilaq ad fesxen lɛeqd, ad retirin la licence, ad récupérin la licence-nni, d wamek i zemren ad engagin Bouzidi. Di tama-s, Compétition yefka-d sebɛa ssebbat, akka tettwalim dakini, sebɛa ssebbat anda ilaq la JSK ad terbeḥ le CRB. Voilà. Tefka-d sebɛa ssebbat, nnan-ak sebɛa ssebbat i ilaqen la JSK ad terbeḥ CRB. Wagi yiwen l'article d aɣezfan i d-yewwi ass-akini, donc, weɣmis Compétition, surfet-iyi ad d-nawi d acu d ssebbat-akini, bla ma neɣra-d kullec, xaṭer ur nesɛi ara lḥeqq diɣen ad d-nɣer kullec. D acu, nnan-ak ssebbat-akini, ad tent-id-nwali lwaḥid dakini, Donc, compétition, yenna-yak JSK, les sept raisons pour battre, les sept raisons pour battre le CRB. D acu i d les raisons akkenni? Yenna-yak lmezwir, ilaq la JSK ad terbeḥ timlilit-ines tamezwarut d tilɣuɣa-yakini. C'est vrai, c'est vrai, pour le moment, texdem deux matchs nuls, donc deux matchs nuls, ad tebdu une victoire, surtout dakini deg unnar umenzu n novembre. Teẓram les matchs nuls, le match nul amezwaru texdem-it nettat akked Bordj Bou Arreridj daki deg unnar umenzu n novembre. Donc ilaq ad d-tbeggen abrid akkenni, ilaq ad terbeḥ. Ma le match nul wis sin, tewwi-t-id i Wehran contre Lmuludya n Wehran. C'est une bonne performance, nnan-ak c'est un bon rendement, ɛla ḥsab awalen i d-xeyyren la communication n la JSK. Yenna-yak ssebba tis snat, yenna-yak ilaq ad terbeḥ la JSK contre la bête noire. La bête noire-ines d CRB, nnan-ak ilaq ad terbeḥ. Donc, tagi d ssebba tis snat. Ssebba tis tlata, nnan-ak bac akkenni les supporters ad ten-tkalmi, neɣ ad ten-trassurer, rassurer les supporters. Yenna-yak tis rebɛa, nnan-ak ad ffaṣin tlata ar ulac-nni i texṣer la JSK daki ilindi, akken teẓram, i d-yewwi ccwal ameqqran di stade. Di ssebba tis xemsa, ilaq ad s-fken lexṣara tamezwarut i Franck Dumas. Ad s-fken lexṣara taneggarut. Infliger à Dumas sa première défaite face à la JSK. D ṣṣeḥ, d ass-akini diɣenni, aɣ-teqqed tasa-nneɣ. Ma zemreɣ ad t-id-iniɣ akka, aɣ-qqden tasa-nneɣ ma yella rebḥen. Voilà. Ma d tis setta, nnan-ak akken ad heggin iman-nsen contre Cclef, ara id wara telɛeb deg ussan i d-iteddun, donc le match, la quatrième journée, u diɣenni le déplacement ɣer Niger avec un bon moral, ad ruḥen ɣer Niger pour la Coupe de la CAF, u tis sebɛa, nnan-ak pour éviter la crise deg uxxam n la JSK, nnan-ak bac ur tettili ara la crise di la JSK. Donc, ad d-iniɣ kan ass-akini, yeɛǧeb-iyi l'article-akini i d-yewwi donc le compétition. C'est un article à lire, tzemrem ad t-twalim mbeɛd di le PDF ara d-yeffɣen n compétition. Malheureusement, icba-d Rebbi ad iɛeṭṭel arma d ass n ssebt, akka i tḍerru. Wwin-d diɣen les statistiques gar temliliyin i d-yettilin gar CRB akked la JSK. Nnan-ak llant gar snat trebbuyaɛ akini 99 temliliyin. Tis 100 tegla yes-k akka, Sidna Lewnis Ayt Mengellat. 99e match gar les deux clubs. Donc, llant 98, ass-agi tis 99, tis 100 ad teglu s sunat. Donc, nnan-ak ḍrant 37 victoires, 38 défaites et 23 nuls pour la JSK. Ma ur ɣliṭeɣ ara, akka t-id-nnan dakini, donc 37 victoires, 38 défaites et 23 nuls pour la JSK. Yenna-k les 10 dernières saisons, cinq victoires, 10 défaites et huit nuls, et six nuls. Voilà. Bon, c'est pas la peine ad nekcem akkit i ttfaṣil akini. Tzemrem ad tafem les statistiques dakini i d-yewwi compétition d lɛali. C'est un très bon travail qui se fait quand même. Il y a quand même, c'est pour ça, qqareɣ-awen, il ne faut pas yiwen ad ijuji aɣmis, un journal, sur la base kan n yiwen yeɣleḍ, ineɣmasen, llan wid iɣelṭen, llan wid balak ur ttrespektin ara l'éthique, mais ticki yella un très bon travail, il faut le souligner, c'est un très bon travail de documentation i d-xedmen ass-akini di compétition. Voilà, d waki kan i nezmer ad as-id-nini. D acu, wwin-d des articles nniḍen, mais c'est plus promotionnel qu'autre chose. Ad nuɣal ɣer Le Buteur. Le Buteur d acu i d-yewwi? Yenna-d: Bouzidi veut sa première victoire, Mellal, on n'a pas oublié la défaite de l'an dernier. Ma tebɣam ad t-id-twalim, le titre, voilà. Bouzidi veut sa première victoire. Mellal, on n'a pas oublié la défaite de l'an dernier. Tettwalim, wwin-d ɣer Friwi, Friwi i d-yewwin, qui sauve neɣ is, Friwi i d-yewwin deux buts di Belɛebbas. C'est un très bon joueur, uqcic-akini. Ma tebɣi ad t-id-tawi JSK, pourquoi pas, hein? Donc développé-d dakini, akka d-tettwalim. Développé-d, Bouzidi veut sa première victoire cette saison. Nnan-d, le scénario de l'an dernier hante toujours les esprits. Une victoire pour signer le vrai départ, gonfler le moral avant l'aventure africaine. U dans un article nniḍen, wwin-d belli la défense kabyle a rude épreuve face au Béninois Pokpkou. Pokpkou-yaki yuɛer diɣenni, d yiwen yurar n CRB, yuɛer, yettawi-d les buts, yeḥrec mliḥ. Donc il faut ṣḥab la JSK ad ḥadren iqerray-nsen fell-as, yuɛer, yuɛer, attention. Ad nawi diɣenni, wwin-d ɣef tamsalt Bedrim, nnan-ak en prévision des échéances yettrajun la JSK, les actionnaires doivent mettre la main à la poche, akken tettwalim di l'article-akini. Voilà, les actionnaires doivent mettre les mains à la poche, voilà. Steqsan-d yiwen umyurar aqdim n la JSK akked CRB, wakini d Ouslati i yuraren di, i yuraren ama di la JSK ama di CRB. Ouslati, malheureusement, yenna-ak Ouslati, ce sera très serré, mais le CRB l'emportera. Voilà. U nnan diɣenni Bouzidi ne compte pas modifier le 11-ines. Balak diɣenni ad uɣaleɣ ɣer Compétition, anda steqsan-d yiwen umyurar n la JSK ifazen s waṭas, wagi d Naṣer Bouiche. Donc, akka tettwalim dakini, Bouiche, la JSK peut tuer sa bête noire vendredi, contrairement à Ouslati. Donc, Bouiche Naṣer yettwali timsal akken nniḍen. Yenna-ak Bouiche, la JSK peut tuer sa bête noire vendredi, u d ayen i nettmenni, donc, d ayen i nettmenni pour la JSK. Ncallah ad terbeḥ ass n lǧemɛa-yakini, aql-aɣ nekkni yid-s, bien sûr. Voilà, nettkemmil, ad neqqim yid-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, siwlet-d, asawaḍ ɣur-wen. Kamil, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ normalement nessi ad yefteḥ le Viber, mazal iɛeṭṭel, yugi ad yefteḥ, ṣebret akka ciṭuḥ ad yefteḥ. C'est une question, on va relancer le système, anda tzemrem ad d-tessiwlem, mazal-aɣ 21 dqayeq yid-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem ɣer le Viber. Voilà. Nettkemmil. Lweqt akini ideg sya ad relansiɣ, donc, dihina le Viber bac, pour vous permettre bac ad d-tessiwlem. Rziɣ diɣenni ɣer la page Facebook Mass Ɣubrini Muḥemmed, yiwen uneɣmas aqdim, ajdid, aqdim daymen yettɣima d aqdim, diɣenni d yiwen umusnaw, d amedyaz, diɣenni, anda d-yettawi i la page Facebook-ines, yettawi-d lemtul n Leqbayel, u diɣenni yettak-asen les circonstances ɣer wayen i d-iḍerrun. D lɛali ad terzum la page-ines bac ad tt-twalim u ad tilim ami yid-s, ma iṣaḥ-iken-id, ma iqbel-iken. Donc, Mass Ɣubrini Muḥemmed yefka-d ass-akini yiwen lemtel, bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, wa tmarkim akken iwata. Yenna-d: "Lɛib ur d-yettnulfu, seg iẓuran i d-yettcettil." Lɛib ur d-yettnulfu, seg iẓuran i d-yettcettil. Lmeɛna-s, lɛib, ma yella-d lɛib ar yiwen, c'est parce que icettel-d deg-s, parce que win yettrespektin, rebban-t imawlan-is ad yettrespekti. Yiwen yettseḍḥi, rebban-t imawlan-is ad yettseḍḥi. Win iqeddcen leqdic lɛali, ur iqeddec ara ayen n diri, axaṭer rebban-t imawlan-is ɣef wayenni. Donc, d ccetla. Win yellan d argaz lɛali, ad tafeḍ d ccetla. argaz n diri, d ccetla diɣenni. Donc, kul ḥaǧa, lɛib ur d-yettnulfu, seg iẓuran i d-yettcettil. Tura, le Viber, normalement, il est ouvert, neɣ yeḥbes, ur ẓriɣ ara acu ɣef akkagi, yugi, pourtant, relansiɣ-t, nniɣ-as ad d-yali, yugi ad d-yali. C'est dommage, balak neḥbes kan ass-akini, ɣef wayakini. Yewwi-d zgelli, le Viber, normalement, ad yefteḥ akka ciṭuḥ. Yewwi-d zgelli, amek i s-qqaren, yiwen, win i ɣ-d-yessawlen, ur cfiɣ ara anwa deg-sen, yenna-d ɣef nnar akin Buxalfa, amek ara t-semmin, ilaq kan ad teẓrem nekkni, mebla leḥsabat, ur nexdim ara kan leḥsab ɣef winat, ɣef temsalt akini, nexdem un sondage, asmi neẓra kul yiwen yeqqar amek ara t-semmin, nenna-yas ad nexdem un sondage, ad nwali kan akka à titre indicatif, ur nḥewwes ad nmil ar tama neɣ ar tama. Nexdem-d le sondage akini, tzemrem ad twalim, ad terzum la page-nneɣ iwumi qqaren 3W, atta d akini, d takini. C'est le sens contraire, hein. Voilà. D takini la page, le site-nneɣ, www.toutizi.com. Rzut ar dinna, syin ad tafem lxiḍ bac ad truḥem ɣer le blog imi qqaren kabylie1blog.fr neɣ Kabylie News. Anda i le blog-nni nexdem-d un sondage, ça nous permet de faire un sondage, ulac wi izemren ad d-ikcem deg-s, donc tzemrem ad txeyrem, ad d-tinim ṛṛay-nwen, ad nwali la grande tendance ɣer wanda i yettaweḍ temsalt-akini. Dɣa ad d-smektiɣ kan belli ussan-agi yeffeɣ-d lexbar belli leɛqed n lebni n tkebbanit i yellan u tɛeḍḍel deg-s lebni n unnar-akini n Buxalfa, waqila yefsex leɛqed, u ayakini ad yesmeḥ tura i teɣlift ilemẓiyen d waddal, neɣ le ministère de la Jeunesse et des Sports, bac ad xeyyren takebbanit nniḍen i si zemren ad faken annar-akini, ɛla ḥsab akken qqaren, waḥed useggas i d-mazal bac ad faken kullec ayen akk yeɛnan annar-akini n Buxalfa. Umbeɛd, bien sûr, ad d-tili amek ara s-semmin, d acu n wisem ara yuqmen. Nekkini, personnellement, point de vue personnel, nniɣ-as imi qwan uklalen merra ad sen-tsemmiḍ, ad tsemmiḍ s yismawen-nsen annar-akini. Balak, ma neqqel ar tin la démocratie, ad nuqem, ad yili lvuṭ fell-as, une consultation locale, dakini, s-nini, di wilaya n Tizi Wezzu, balak, Bwira, Bgayet, Bumerdas, tamurt anda ḥemmlen aṭas la JSK, ad vuṭin anwa isem ara yawin wennar-akini, pourquoi pas une consultation locale, umbeɛd dinna ad xeyyren yimdanen isem i bɣan ad as-semmin yes annar-akini. Xas yeɛni nniɣ-awen di le sondage-agi d-yellan, nufa-d quand même, ar tura vuṭin 204 yimdanen, neɣ xeyyren 204 yimdanen, gar-asen 120 bɣan Meɛtub Lwennas, donc 59%, ma d 58 vuṭin ɣef Muḥend Crif Ḥanaci, 28%, Ayt Ḥmed, markin-d isem-is 17 ɣef 100, lmeɛna-s 8%, Ɛebban Remḍan, 9 kan i vuṭin, 5 ɣef 100. Voilà le résultat du sondage ar ass-agi mazal yettkemmil. Mkul ass ttvuṭin sin, tlata. Donc ma tebɣam ad d-tekkim, rzut ar le site akini i wen-id-nniɣ, le site akini i tettwalim d akini. Voilà. Ṣubbu. Voilà, voilà. Voilà, c'est difficile ad t-id-awiɣ s la caméra, hein. Xaṭer tettrenverse la caméra l'image, donc c'est difficile ad t-id-awiɣ. Voilà, tzemrem ad d-tessiwlem, le Viber est ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ daki yid-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, ad neqqim, mazal-aɣ 10 dqayeq, ma yella wara d-yessiwlen, c'est l'occasion ou jamais. Walaɣ dihina syan sin ad d-ssiwlen, ur ṭṭifen ara. Syan sin, waqila yiwen d Linda, ma d wayeḍ ur ẓriɣ ara anwa wihina isyan ad d-yessiwel. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment. Ma ulac, bien sûr, ad nɛeddi ɣer wayen nniḍen. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, mazal ad nkemmel ciṭuḥ, ad nkemmel yid-wen kra n tegnatin, voilà, s lmuziga, voilà, ad nsel takini, lmuziga-yakini, ur cfiɣ ara fell-as. Mačči d takini. Voilà, d takini. Ad d-nesmekti kan tikkelt nniḍen ɣef temlilit akini n CRB akked JSK ara d-yilin ass n lǧemɛa-yakini ɣef 3 n tmeddit d asawen, 15 heures d asawen. Ad d-ilin ɣef uqerruy-is les arbitres neɣ la commission fédérale d'arbitrage désigné-d Ibrir, ad t-ɛiwnen Kecida akked Cellali, ma d le quatrième arbitre d Mass Bouchenab. Donc, c'est des arbitres nwulef-iten ɛla kulli ḥal, l'essentiel, ncallah kan ad qedcen leqdic lɛali di temlilit akini. Nettkemmil. Tura ad d-nawi kan yiwen n lexbar yesseḥzanen i wufi yellan deg uḥric n waddal dakini di lwilaya n Tizi Wezzu. Donc, yewweḍ leɛfu Rebbi iḍelli neɣ sdiḍelli, Mass Cebbaḥ Rabaḥ, Cebbaḥ Rabaḥ i d-tettwalim akka dakini, iɛedda d netta i d anemhal ilemẓiyen d waddal dakini di Tizi Wezzu, iɛedda DGS n la wilaya n Tizi Uzzu, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, yedda deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ar wanda ara naweḍ, yedda deg ubrid ur nxellu, ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Aṭas n wid i d-iɛezzan tawacult-is, gar-asent ama d l'APW, ama d lwilaya, ama d même la JSK, donc ɛezzan tawacult-is, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà, c'est triste, c'est triste aṭas, yernu meẓẓi, meẓẓi, ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nettkemmil. Voilà, donc qrib ad d-naweḍ ar taggara n tedwilt akini, i d-neqqim yid-wen, c'est un plaisir, nefka-d kra isallen ɣef wayen i d-yettilin dakini ɣur-neɣ, ladɣa aheggi n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel i temlilit contre CRB, ara d-yilin ass n lǧemɛa-yakini ɣef 3 n tmeddit d asawen. Donc voilà, d acu ara wen-d-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, timlilit yid-wen deg yiḍ akini ma yella nexdem le direct, ad nsiyi ad nexdem, je ne promets rien, ad nsiyi ad nexdem le direct, ma ur t-nexdim ara, surfut-aɣ, ad t-nexdem azekka, la veille du match JSK CRB, ad nsiyi ad d-nawi kra n ttṣawer, ttqellibeɣ les images d'archives, ma ufiɣ-tent-id, ad wen-tent-id-sɛeddiɣ. Donc voilà. Ass-akini kan uqbel, tura kan d-yeɣli usali-yakini, n waḥed n ssaɛa-yakini, lweqt ideg i nebda l'émission, yeffeɣ-d un communiqué de presse n la Sonelgaz, ad t-id-ɣreɣ akka yid-wen lwaḥid, ay d-yeqqaren belli la direction de distribution d'électricité et du gaz de Tizi Ouzou informe sa clientèle qu'un défaut câble souterrain a causé une panne électrique au niveau du quartier 480 logements, 350 logements, 450 logements, EPLF lotissement Beaux-Arts, 500 logements, GB 14 et GB 16, ur neẓri ara d acu i GB 16 à Krim Belkacem au niveau de la nouvelle ville de Tizi Ouzou. Ces derniers ont été privés d'électricité hier depuis 12h30. Les équipes d'intervention étaient à pied d'œuvre afin de rétablir la desserte en énergie électrique pour l'ensemble de ces quartiers. La direction de distribution de Tizi Ouzou reste joignable à travers ses services de dépannage 24 heures sur 24 sur 7 jours au numéro 026 19 1 1, 026 19 2 02 02, mačči 1 1, 01 01. Surfet-iyi, ou un numéro du centre d'appel national 33 03. Atnad qedcen akked radio n Tizi Uzzu, la page Facebook n radio Tizi Uzzu i d-yewwin ayakini. Donc, ma tebɣam ad awen-id-sekneɣ le communiqué-yakini, ma ssawḍeɣ ad t-id-ttaliɣ. Non, il y a un problème. Nniɣ-as tiyi, ad awen-t-id-ssaliɣ, le communiqué-yakini n Sonelgaz, atan xeddmen ayen zemren ɣef wayakini. Donc, surfet-iyi, balak akkagi ad d-yeffeɣ, sefrewt-iyi dqiqa, dqiqa, voilà, normalement, tikkelt-akini ad d-yeffeɣ, ansi-yi ad t-id-nuqem. Ur ẓriɣ ara. C'est un peu difficile. Techniquement, c'est difficile. Voilà. Normalement, ad d-yeffeɣ, ata le communiqué de presse i d-tewwi, i d-partaji Radio Tizi Uzzu di la page-ines, ad t-id-twalim, le communiqué de presse i d-tewwi Sonelgaz, donc, ad kkseɣ wakini, voilà, surfet-iyi, bac ad t-id-teɣrem i axir, pour éviter tout, voilà. Di la page Facebook n Radio n Tizi Uzzu i tettwalim le message-akini. Donc, llan wid yellan i la nouvelle ville ad yili akkagi tura, mazal ur tefra ara temsalt. Neḍmeɛ ad tefru s lɛejlan, donc, dihin xedmen, ont été privés d'électricité hier, le 8, depuis 12h30. Ur neẓra est-ce que tura yefra uɣbel-akini neɣ xaṭi. Neḍmeɛ ad yili yefra, seknen-d ttṣawra-akini anda i xeddmen lmejhud-nsen bac les câbles-akini ad ten-réparin, wa d-tuɣal trisiti akken iwata ɣer umkan imekwan-akini, qwan imekwan-aki i tettuci la panne-akini, tesɛam numéro-akini anda tzemrem ad tessiwlem. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Allô. Allô, monsieur Khadem. Axir, axir, tewwḍeḍ-d en retard, ay sigi, lancer le générique, ad neḥbes l'émission. Mais mazal ur teḥbis ara, ulac fell-as. Allô. Ah, coupé, voilà. C'est coupé, ben, tant pis. Ah, ouais. Allô. Coupé waḥed. Ah, maɛlic, maɛlic, maɛlic. Nruḥ ad neḥbes l'émission, hein. Nruḥ ad neḥbes l'émission. Mais maɛlic, ma tebɣiḍ ad tḥebseḍ, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ kra, ulac fell-as. Il y a pas de problème. Nekkni c'est une chaîne, amek i s-qqaren, conviviale, ur nesɛi ara lweqt. Tfehmeḍ amek? L'essentiel, ur neḥbis ara le direct. Non, non, ça fait plaisir. Voilà. Voilà. Justement, c'est pour ça. Nekk walaɣ mazal ur teḥbiseḍ ara. Oui, oui, Fatiḥa, oui. La, slama. Oui, oui. Ihi, d acu ara ɣ-d-tiniḍ a Fatiḥa? Yesselmek, oui, juste la presse, la presse en compétition. Twalaḍ amek la pression ɣef JSK, moi, ça fait peur parce que tuḍḥit, meẓẓiyit les joueurs, ça fait peur vraiment. Ur telha ara la pression fell-asen, mais ilaq ad rebḥen lmatch-agi, ma ur terbiḥen ara Dda Muḥ, Oui. Teqqim ccɣel en doute. Non. Normalement, un professionnel ad ilɛeb, ad ilɛeb, ma yerbeḥ. Ur nkeččem ara akk i teqsiḍin. Non, voilà. L'essentiel, il faut pas les blesser. C'est-à-dire, ma yella ur rbiḥen ara, neɣ xedmen un match nul, neɣ xesren, ilaq les dirigeants ad qqimen daymen courtois yid-sen, ad ten-encouragin, ad sen-fuk ara ddunit, ad kemmlen. C'est comme ça. Ad sen-ḥerṣut iman-nwen, ad ten-mobilizin, mais surtout, ur yettili ara wawal n diri contre-nsen, c'est tout. هذا ما كان. Mais normalement, l'entraîneur Bouzidi, ḥaǧa annect-agi, il est intelligent. Normalement, bien sûr. Ah ouais, c'est un ancien, c'est la vieille école, il connaît mieux, bien sûr. Wagi, mecṭuḥ. Amek? Wagi ilaqen mecṭuḥ. Oui, oui, absolument. Tfehmeḍ? Dommage, mačči netta i yellan di le début, tili netta ixdem la préparation netta, mais c'est pas grave, ncallah ad d-iɣer Rebbi kullec. Eh, c'est dommage. Cwiya la connexion-inem a Fatiḥa, ha? Allô? Nniɣ-am cwiya la connexion-inem. Oui, oui, pardon, iwa kan tesleḍ? Akka c'est mieux. Oui, oui. Kemmel awal-im, kemmel awal-im a Fatiḥa. Voilà. Ak qqareɣ normalement, ma motivé mliḥ. Ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-im. Normalement, ma motivé mliḥ, c'est pas un souci. Oui. Xaṭer twaliḍ les matchs i iɛeddan tura, Ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-im a Fatiḥa. Yettkupi ṣṣut-im, malheureusement, voilà. Fatiḥa, di Paris i d-tessawal. Tanemmirt-im a Fatiḥa, voilà, wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, i tikkelt nniḍen, ad d-nemlil di temlilin nniḍen. Dommage, a Fatiḥa, surfeɣ kan, semḥeɣ, voilà. Yeqqel-d ugeffur, akka d-tettwalim dakini, muqlet ageffur acḥal yekkat, yekkat mliḥ ugeffur, ṣṣbeḥ akini, iḍ kamel, yekkat ugeffur d lɛali, ncallah ad yeččar le barrage n Taksabt, d ayen i nettmenni, voilà. Donc, akkagi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, donc, soit tameddit akini, soit azekka, ad neqqimet, ad d-nawit ɣef wayen akk, surtout le match-agi contre CRB, amek ilaq ara nbeddu ɣur-s, balak ad ɣ-d-awin, ad d-awḍen yisallen nniḍen ɣef temlilit akini. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Ruḥ awen-iniɣ, ttmektayeɣ-d yiwen n taddart-nneɣ yesseḍsay. Ad t-irḥem Rebbi, ad t-id-izekker Rebbi s lxir, ad t-irḥem Rebbi, ssawaḍeɣ-as ṛṛeḥma. Yiwen iḥemmel ad iqeṣṣer. Alors, iruḥ yiwen ubrid ad yerr tiqit. Tessnem mi qqaren ad yerr tiqit? Parce que ixxamen n zik, s lqermud i ttɣummun, i sɛan ayen s ttqef-nsen d lqermud. Alors, lqermud-nni tiswiɛin, lqermud ad iḥerrek ɣef wayeḍ. Akken ad iḥerrek, ilaq ad d-tawiḍ win ara t-id-yerren, axeddam, généralement d amaṣwat neɣ ayennat, ad iqeɛɛed amkan-nni, ma ulac ad d-tekcem tiqit ar wexxam, ad d-tekcem ar daxel n wexxam tiqit, ad d-tengay. Donc, qqaren-as ad ruḥeɣ ad d-rreɣ tiqit, ad d-yerr tiqit, bac ur d-keččmen ara waman. Imi ifuk lxedma, ixelleṣ-it wi t-ixellṣen, yenna-yas: "Ǧǧiɣ-ken i lehwa, ǧǧiɣ-ken i lehwa, mačči i lehna, i lehwa." Ça veut dire, s uqeṣṣer i t-id-yenna, ɛla kulli ḥal, ad t-irḥem Rebbi. Teqqim neqqar-is acḥal ass-nni: "Ǧǧiɣ-ken i lehwa." Voilà, atan tekkat lehwa, ǧǧiɣ-ken i lehna, ǧǧiɣ-ken i lehwa. Voilà, i snat ad tent-id-nini. Tanemmirt-nwen, ar tufat.